Ah, il y a une perche qui vient dessus. Attends, il y a des perches là. Elles viennent dessus. Tendu. Ah bah, 6e perche. Pas besoin de la décrocher celle-là. C'est décrochée toute seule. Je viens d'en prendre une 6e. Une 6e. Une perche. Du coup là il y a plus de poisson. Allez, on y va. Perche encore là. Pour moi elle l'a pris. Ah non elle l'a pas pris. Allez, allez, allez. Vas-y, prends mon verre, prends mon verre. Elle attaque, elle attaque. Elle arrive pas, elle arrive pas. Là, faut pas pris. Et voilà. Papy, viens là. Encore une. Viens. J'ai besoin d'un verre. Ah oui. Et de la pince. Bon, je vais la mettre dans l'eau en attendant parce qu'il y a aussi une deuxième. Il y en a une deuxième, j'ai pas envie qu'elle la fasse fuir. Elle est un peu loin, donc on va aller chercher la pince. On va aller chercher la pince au lieu de l'abîmer. Chercher la pince au lieu de la laisser longtemps à l'extérieur et qu'au final elle meurt. Ce serait dommage. Non, elle est au bout, j'ai besoin de la pince, dépêche-toi. Et il y a sa copine pas loin, voilà. J'espère j'ai pas enlevé la pince. Non, je l'ai remis dedans, je l'ai remis dedans. Oui, c'est moi qui l'ai remis. Non, c'est moi qui l'ai remis dedans. La grande pince là? Ça. Oui, mais c'est moi qui l'ai remis dedans. Peut-être bien. Attends. Non, non, arrête, arrête. Non, non, non. Tiens. Et après, il y a sa copine à prendre. Ouais. Allez, non, non, on y va. Elle est bien repartie. Allez, on y va. Attends, je remets la pince. Oui, il y a encore un verre. Oh ouais. Ça va bien ça? Quoi? Ça va bien? Ouais. Il m'a déchiré mon verre. Attends, il y avait sa copine à prendre que j'avais vu. J'avais vu sa copine. Ah bah elle est là. Elle est juste derrière sa copine. Pendu. Ouf. Ça fait la 10e. Attends, il y en a encore une. Attends. Oui, avant de t'essayer les conditions aussi, il faut bien faire tout le monde. Allez, on y va, hein, parce que... Il y en a encore une. Il y en a une dernière à prendre.
Elle était où déjà là? Ah bah elle était... Je crois que sa copine, je l'ai fait... non, elle est là. Il y en a encore 3 là. Tendu. Papy. Hop. Là, 11e. Non, tu me... Hein? Perche. Perche. Ok, il y en avait 2 autres avec. J'espère qu'elles ont pas fui. Ouais, j'espère qu'elles ont. Non, c'est quand même là. Une perche derrière. Perche et perche au soleil, il y a. Ah, ok. Et voilà. Encore une. Encore une. La 12 ou 13e, je crois. Et voilà. Hop. Mon échelle petite perche. Allez hop.